zininzi ezinkqubo abanye bafihliwe babhaqa befihliwe zii-ministers kwiindawo ezithile kodwa ke nalapho ke isemthethweni asikwazi uba sithini mhlawumbi nani ke i-South African ningathi nithi imbathu nalapho kuba kwaba ke ngoku emva koba bemtyile aba ke ngoku bebesitshatisa thina sawusala nantoni sisawusala namatyala anjani uba kaloku zikhona iinkqubo zoba kukhona abatshatileyo kukhona abanemizi ngendlela ezithile uba bezithatheka nezi-ID nentoni izindlu khange kuplenwe uba mhlawumbi nangoku bakwazile bona ukukhupha imali ezizizungumbulu zemali uba zize zizophanisha abantu boMzantsi Afrika abantu beli abemi beli nangoku konzakala bona abantwana abangenzanga nto abangeniswa. Ndiyabulela kuni South Africans ndikhe ndibulele phaa ngendlela enikwaziyo ukuziphatha ngayo ngoku into isesandleni sabasiphetheyo uba bona bayigqibezela kanjani. Adlulile amasuku kodwa sisabona kusenzeka ngolu hlobo ayo yethu kodwa ke ipha empembembengeni yesizwe. Ngoku ingaba sinazo na ii-solutions or ii-plans zoba emalokishini ezilalini ndingatsho nalapha kwee-towns uba after ke ngoku sisuse abasomashishini kuyejonga ngumzuzwana nje bengekho. Kunzima uyotheka ufumana isonka, kunzima ufumana idrinki, kunzima ufumana intoni. Bebekolotisa nokolotisa, bayakolotisa ke ixesha lide inyanga inde. Uyayibona laa nkqubo mkhulumi aphezulu uthi ujonga uvale i-30 minutes ngala mini emva koko umakhelwane ngaphaya icuba seyi-2 rand ulifumana nge-50 cent kawuve ke apha esiswini ke ngoku uyayiva ke utsho uthi thina kule unemployment nale misebenzi inqabileyo iyanyuka iprice zokutya, ziyanyuka iprice zepetroli, ziyanyuka iprice zamaphepha, ziyanyuka iprice zongena kwiindawo ezithile kodwa awunyuki umvuzo. Isuka apho kunqaba amathuba emisebenzi. Siyawuphilisana njani na emva koba bengekho abanye abantu bengekho-bemi beli lizwe? South Africans ayoyama ibekiwe njengoba nindibona ndisenza ngolu hlobo. Abantu banemibuzo kuba sathetha ngamapolisa abakwazileyo uwakhupha bawabhatale ukuze azogada abemi boMzantsi Afrika bangenzi ngendlela ndibulele apho ke sathetha ngamapolisa. Kunabanye abahlali banekhompleyini indaba yamapolisa esikhathi sale mashi into enzakalayo ngamanje mawuhamba ebusuku amapolisa ahambe kuza wena because abantu base-South African i-ID bahlakweleki i-ID ikambe ne-ID manje South Africa. So abantu amapolisa lwazi awatrenelanga ukubona abantu bangaphandle azi indaba awangicazela enzakalayo. Mkhuluwa wami ndingatsho ndithi ingxaki ikule ID. Yiyo loo nto emele kuqalwe ngoburhulumente sithi siyathetha xa kuthiwa kuyalungiswa eSouth Africa kuqalwe kwezaa zitulo ziphezulu kuba nangoku indlela eyenzeka ngayo le nto okanye mandithi olu hlobo lwe-mash and mash lukwiindawo zabantu abamnyama ngoodaki. Kukhutshwa thina uba masiphinde silwe sodwa nabanye abantu abamnyama. Aziyekho sendithini kanje. Sibonile khishwa emarubini bekhishwa emafleyitini inikezwa amapoliseni kumnandi kuhle akhombelimele babahelwa uba nje kanje
manje emasantini phela sibonanga esimasantini abakwazi uyofika phambi and yena kula masantini sibonile eklasi kuvezwa izigilamkhuba zenza i-fraud ithatha imali ngaphandle so kula masantini ile nkqubo ndizama uyiveza uba xa kuthiwa kuyalungiswa isizwe yathina singabumbana njengoba vele into edingekayo kwisizwe i-unity. Uba kungabunjwana kwakhiwe isizwe ngokutsha kufuna kuqalwe phezulu eburhulumenteni kuba ngabo abanamandla wokufikelela kwiindawo ezinjenge-estates and akufikeleleki ngaphaya because bane-boundaries ayikwazi kune-security yena mhlawumbi ukwi-distance 10 kilometers away from la gate nese-security yawo usafe kakhulu. Bona ezinto bazihlelela into yoba thina sizochitha igazi labantu abamnyama abantu abantsundu othina basixabanisa sodwa. Kona ke kuhle ke into yoba babuyele abangenazo ii-documents kuba kunzima nokhangela ngoxa sekwenzeke